asi le ŋutinye. Nyemele asi ɖe ge le ŋuwò na bolo. Na magblɔ nya ɖeka na wò. Alright, ɖetugbui, ne èle lɔlɔ̃wo katã tsɔ ge nam, lɔlɔ̃ si tae mele azɔli zɔm ɖoa, nèle etsɔ ge nam fifi lae. Vɔ ne nègbe be yemele etsɔ ge nam oa, ke xe nye fewo katã nam. Ega siwo katã mezã ɖe tawòa, xee nam. Ega siwo katã mezã ɖe tawò hafi nèlé mɔ be yi, nyemenya afi si nètso oa. Afi si wònye nètsoa, nye nyemenya o, Mawu ɖeka koe nya. Nèle ga mawo katã trɔ ge nam fifi lae. Ne mètrɔ gae ma nam fifi lae oa, kasa pre ko. Enu gɔɖɔgɔɖɔwo adzɔ le teƒe sia, eye made tsakatsaka gbe dome na wò. Fifia, tia ɖeka. Nàtsɔ nye ga nam, alo nàtrɔ tsɔ wò lɔlɔ̃a nam. Hehe, motherfucker ŋkɛ wɔm, man. Motherfucker ŋkɛ wɔm. Na magblɔ nɔ, kpɔ, yevutetɔ si kplɔm va afi sia, kaka Amerika nyigba dzi, eye wòkplɔm tso. Nyemele kuxi aɖeke dzim o, eme kɔ na woa, dzi mɔ ɖe nàto, nyemenya dzim o. Kpalo, Akwele, si wò ŋutɔ nèbe yezɔ mɔ kaka trɔ gbɔa, nu si nèsrɔ̃ koe nye, Yeah, man. Yeah, man. Akwele, amewo yi yɔvɔ de eye wogbɔ kple kesinɔnuwo sɔŋ. Limousine, kɔntenɛro, bateau kple kesinɔnu vovovowo. Wòe nègbɔ tso yɔvɔ dea, nu si nètsɔ gbɔa ye nye yeah, man. Kpɔ ɖa lo, ne medi be yeakplɔm ɖo ayi nye aƒeme fifi laa oa, na matrɔ yi edzi tso afi si metɔ te ɖo. Kplɔm ɖo mi yi nye aƒeme eye nàŋlɔ be wò, yeah, man. Dze ŋgɔ nam, nyemele kuka ɖe dzi o. Nyemewɔna nu nyui o. Baɖa gbɔna aƒe. Me, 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 mekae le nu ƒom? Akɔ le eme, egblɔ nam be yexɔ agboŋudzɔlawo ɖe. Afi kae nèkplɔ agboŋudzɔla ɖi gbɔ ya tso? Keziɔ. Kpɔe meke nye agboŋudzɔla. Kpɔ ye yi nɔ yaya ɖa. Mele nu ƒom na Akole, wòya nɔ va do be men men. Ye yi nɔ ma ne kplɔ va. Wò ŋutɔ nɔ be yi kplɔe tso fi ka o ho. Nye menya o. Dze agbagba nànya ye yi nɔ ya dzo lo. Ame sia gbelɔnu me wòdzena. Mele bo aɖeke nu o. Ne ame sia yi Ghana mede dzia, woatrɔe gbɔ kaba. Viɖe koa men. Ele gbɔgblɔm be men fifia nèkplɔ bɛɛ va. Esia nye bɛɛ. Tɔbɔ. Enye, enye, men. Enye yɔm be. Edzi be yɔm be bɔn. Lakpae. Lakpae. Ekpɔea? Ele wɔwɔm abe Amegã, avu. mègawɔ zi o loo, mègama mɛ o. Kpɔ, ne èkpɔ tsu siwo ƒomevi ɖekakpui sia ku va, edu dzi nenɔ manɔ afi sia nɔ nya ƒuƒlu gblɔm o. Etu ame nene wòkɔ vɛ. Ewɔ akɔe le nèle nu mawɔmawɔ wɔm ɖe ŋutinye loo. Medi be yeaɖe nye dɔmedzoe ɖe go loo. Kpɔ ye yi nɔ ya ɖa. Kpɔ, kpɔ nu si wò ŋutɔ nèkplɔ va be kplɔ ame va ɖa. Nu sia meɖi ame ŋutɔ hã o. Enyo, ne nènye ŋutsu ŋutɔa, ke zɔ va míalé mía ɖokuiwo kpɔ. Vlu abɔ ne makpɔ ɖa. Vlu abɔ abe ale si mewɔe makpɔ ɖa. Na magblɔ na wò. Ne míewɔe ne nyea nye abɔ ame eveawo medzɔ oa, yɔm be ye yi nɔ. Wɔe míkpɔ. Vlu abɔ míkpɔ ne nèle ɖokuiwò yɔm be yenye ŋutsu. Koklo bɔ ya. Mebe va vlu abɔ ne makpɔ ɖa. Abɔ koe ta. Koklo bɔ. Kpɔ. Mleke ne ɖevi ya lo, lo ne nyuie. Wɔnu me ŋutɔ hã le vevem. Men, Kpɔe nam ɖa. Maha ge le mo ne fia. Ble ne nye mewɔ na mu nyuie lo. Makpe toe, men. Nye asi meka na me ŋu o lo. Ah, megblɔe na mi vɔ. Miedi be yewoada nua? Ɔre, men. Miedi be yewoate kame alo? Enyo, Dogo, ɖevi men. sia de asi klo me mi tome. Nye ŋutɔ miele Men. kpɔa kpɔm vɔa. Men. Mekplɔ na nu lo. Ne metua, maka ɖe edzi be nanye mi bubu. Nanya nyuie be abɔ ɖeka mele asiwò o. Ɖevie mewɔ ge lo. Ne meda ɖeka na woa, abɔ velia hã agagblẽ lo. Gbãtɔ. Wodze men. Wodze kpɔe. Ame nye va kɔ ma kpa kple na kpɔ. Hayi ɖevia ku vɔ. Mina magblɔ na mi lo. Ame aɖeke negabu fɔm o. Ame aɖeke megatsɔ agɔdzedze nam o. Migagblɔ nam ŋutɔ hã be taflatse tsɔe ke o, elabe meyina yakame ŋutsu ma wu ge. Yeyinɔ ma le kuku ge le kɔƒe sia me. Mebe ame aɖeke megabu fɔm o lo, elabe mele nu tso ge kplii. Esusui be ne yeva kɔƒe sia me kple abɔ goeta ma koa, yeaxɔ srɔ̃nye le asinye. Yeafi srɔ̃nye mama. Esusui be ne yefi koa, ye ŋuti afa. Esia mabɔbɔ nɛ kura o. Mebe mele ewu ge kaka ŋu nakea, miele eƒe ŋutilã kukua kpɔ ge. Mika ɖe dzinye, nye gblɔe. Ẽ, Afrika le nu ƒom. Ne mekpa kplii vɔa, anya bena woyɔnam be Akrika. Akrika. Mese be ɖekakpui ma va kɔƒe sia me kple aʋawɔnu geɖewo loo. Mègade wò agbe afɔku me o loo. Nèɖo la bla akpa nyuie. Wobe mewɔna nu nyuie o loo. Kpɔ ɖa lo, ne nye aʋawɔtɔ ya, ne bɔmbu ŋutɔ hã netsɔe vɛ. Ɖasi nete fɔ tso hamehamewo va fã. AK-47, AA-33, tsakavim, pistolet kple grenade. Nyea nu siwo le lãme nam le teƒe sia, wololo ŋutɔ. Ŋutɔ hã. Ne mede asi gɔmea, tsakatu. Ne meɖoe dzi zi ɖeka, nu goɖogoɖowo adzɔ. Eye wòanye ale si nye ŋusẽ wɔna dɔ. Africa cool boy. Merci beaucoup. Africa, Africa. Wonderful. Ele eɖokui yɔm be Americain. Ebe nye Amerikatɔ vɔ afo Americain. Enye Amerikatɔ ye nye ame nye kɔƒevi. Eme kɔa? Ele ale si woyɔnam be Africa cool boy anya ge le kɔƒe sia me. Matu nu kplii. Afrika, ɖa va gblɔ ɖɔ lo, be gabe awu aba ɖeke o lo. Woate lé wò ade prison lo. Eva be ka o. Ɖe nèle nu xlɔ̃mem ma? Wò afɔ ko ɖo be le dziwò. Kpɔ ɖa le be na wò nya ƒoɖi mawo, ta mele wo nu o. Menɔ prison kpɔ lo, abe ale si miele ese ma, chef de grille ye menye. Bien, Eh? ne mi mate ŋu ayɔm be Afrika cool boy ɖeɖe oa, miate ŋu ayɔm be Afrika chef de grille. Prison mele le teƒe sia, ta nyemegale vɔvɔ̃m o. Meka ɖe edzi be miase ŋutinya sia kpɔe. Ẽ, menya be nènɔ prison kpɔ. Merci beaucoup. Meka ɖe edzi be mia katã miesee. Mele ŋutsu ma wu ge. Ɔɖe si gbɔgbɔ anye nye nyametsonu. Kɔƒe sia me tɔwo katã le asi da ge ɖe edzi be mewu Amerika vi ɖi gbɔ ma. Mele egblɔm nèle nu klim abe zombie. Ne edzɔ vɔa, nàva nya be 41 to vo na 14. Afrika. Ẽ, megblɔe nɔ. Enye nye Cool nua. boy. Thank you. Africa cool boy. Wonderful. Ŋutsu sesẽ, Très bien. wò ve meli o. Setɔ ɖeka. Yemen. Kpara, ne nèno aha vɔa, na manya, matrɔ dɔ bubu na wò. Eme kɔa? Awore, awore, awore. Dzidzo nam la ɖeka pɛ ko Wònye le dzi be la. Tayi megawɔ nene mɔ ɖeka pɛ Ònú wɔna ko tɛ koe. gbɔ xɔ ma va tsi afia. Keŋkeŋ ka dzɔ ɖe dziwò. Rashi ŋu nya. Enya nu ka ya? Tsɔ to magblɔ nya ɖe nɔ. Eh? Ɛɛ, meka ɖe Kpɔ dzi. kpɔ ade dziwò yɔ nyɔnu. Ɔganyo na wo be megawɔ vodada ya o. Kpɔ nye mo ɖa tso dzi va anyigba. Kpɔ ɖe mate ŋu ma. Oo, Anya ta ŋkɔ lo. halo. Nye menya aʋa kukutɔ nye medzi be mada afɔgbe na wò ye tae lo. O, eme nye fiem la. Ba mi dzo nɔ ŋua. Kpɔ ɖa, enya mele susu nyui aɖe wɔm tso ŋutiwò, vɔ ŋutɔ mekpɔ nya o. Na míage ɖe Srɔ̃tɔ xɔa me. ne nya alo. Oo, Mía tete halo. kpɔ nye medzi be madze Ayi ma na afi o lo. ŋua, Owó nye dɔ ɖe ŋu ya gbe lo. Eve Na míage ɖe eme la. Rɔrɔrɔrɔrɔrɔ me yi ga. Ɖeka ko Ɔble mi dza ɔble wɔ nya la, dzo. megawɔ nenema o. Nu ka le dzɔdzɔm le teƒe sia? Hai hai, afɔ nye adae lo. Adae nye lo. Amamu da. Eda. Timote ne va mamu da. Amamu. Edae na Amamu ne da. ku ɖe alime na srɔ̃nye. Oh, Nèle nyuia? Taflatse. Hey! Ne ku ɖe ƒe alime ŋu. Nu ka ta? Mawu be dan. Kafi ka dan to. Yima yima, eto fi ma. Mekpɔe. Nu ka le mia wɔm? Timote. Johnny. Timote, ke dome nyi nu si me da ɖe aƒe sia me ko nèdi be yeagblẽ domea? Dɔ lém nèlea? Ewɔe aɖe ŋu mele wò kpema? Ke nyemate ŋu agblẽ wò ɖeka ɖe aƒeme o. Nèva le ya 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 yakame nu ya wɔm egɔme ɖe? Hɛ? Wò ya va fi. Ɖo tom. Tagbɔe kuna wa? Ɖe nèle gbɔgblɔm be nyemate ŋu aɖe asiwò da ɖe aƒeme miniti ɖeka oa? Elabe nyemeli o ta nèva ku ɖe ŋutsu ŋu nèle seselelãme ɖomee. Elãe nènyea? Nu ka le fu ɖem na wò? Ŋutɔ nènya ale si me me meléna be na dɔa na wò ɖo. Mègava ɖe fu nam o lo. Mègava ɖe fu nam o. Nyemegale wɔ ge ke o. Alugba. Azɔa, yi xɔa me ne nàva ƒo te wò nuwo. Ŋutsu ma gbɔna. Hum? Ɛɛ, va yi ƒo te wo, ƒo te woa katã. Da ɖe ame dzi. Mm-mm, nyemele Ɖo afi ɖeke to. yi go. Mebe nyemele afi aɖeke yi go. O, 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 gbɔ dzi. Wò ya ƒo te wò nuwo ne nàkplɔe ɖo. Kaka tsɔ ŋdia, Ɛhɛn. mekpa kpli xoxo. Ko ne mekpa kpli vɔ koa, nàgatrɔ gbɔ míawɔ míame nuwo. Elabe nyɔnu nyui aɖe nènye, nèkpɔe ɖa. Ta kplɔe ɖo ne nàyi, eme kɔ na wòa? Meka ɖe edzi na wò. Kaka tsɔ kɔa, meɖee le eme nɛ, ko nàgatrɔ gbɔ. Esea? Mm, mesi. Vɔ nu sia megayi Meka ɖe edzi edzi o, magadzɔ Eh? ko, magadzɔ ko. Ɛ, Timote. Oh, Johnny. Va mí xɔa me. Dze ŋgɔ na. Eh, mi dzo. Isiokwe ị ka na-ebugharị ọgwụ onye arụrụ ala ị ka na-akpagharị onye na-agwọ ọgwụ ị ka na-ejegharị cheta mkpụrụ ị kụrụ ka ị ga-aghọ onye arụrụ ala ị ka na-alụ onye na-agwọ ọgwụ ị ka na-agwọgharị ọgwụ ogbu mmadụ ị ka na-ejegharị cheta mkpụrụ ị kụrụ ka ị ga-aghọ katkis ị ka na-epiogharị. Piom. Onye arụrụ ala, ị ka na-amịgharị. Piom piom piom. Ọgwọ ọgwụ, ị ka na-agwọ ọgwụ. Cheta mkpụrụ ịkụrụ ka ị ga-aghọ. Ị ga-aghọkwa mkpụrụ ịkụrụ. Ọba nka. Ị ga-aghọkwa mkpụrụ ịkụrụ. Ogbu mmadụ ee. Onye ọgwụ. Ị ga-aghọkwa mkpụrụ ịkụrụ. Mara amara na mkpụrụ ịkụrụ ka ị ga-aghọ. Ikpe Jehova ọ dịkwa nso. Onye arụrụ ala. Egbe Isi okwu ị ka na-ebiogharị. Cheta ọkwa mmadụ ka mmiri ji ahụ ọdụ. Ekwutọs, ị ka na-amịgharị. Mim mim mim, onye arụrụ ala, ị ka na-arụ. Nkirikiri ka na-ekiri ododo Isi ka nwere eji ododo enyi ezụta njọ. Hey, Amuzu, Amuzu, eku, Amuzu, eku, eku gbɔgbɔ, Amuzu, fifi lai. Hey! Eku eku. Ọgwọ ọgwụ, ị ga-aghọkwa mkpụrụ ịkụrụ. Ogbu mmadụ ee. Cheta mkpụrụ ịkụrụ ka ị ga-aghọ. Adịghị rege ọ bụ nke gị. Ihe ọjị mere ọ na-ahụ. Onye kere ụwa na-ahụ gị. One mkpụrụ ịkụrụ ka ị ga-aghọ. Isi okwe, ị ka na-ebugharị ọkụ. Onye arụrụ ala, ị ka na-akpagharị. Onye na-agwọ ọgwụ, ị ka na-ejegharị. Cheta mkpụrụ ịkụrụ ka ị ga-aghọ. Onye arụrụ ala, ị ka na-arụ. Onye na-agwọ ọgwụ, ị ka na-agwọgharị. Ogbu mmadụ, ị ka na-ejegharị. Cheta mkpụrụ ịkụrụ ka na-amịgharị. Piom piom piom. Ọgwọ ọgwụ, ị ka na-agwọ ọgwụ. Cheta mkpụrụ ịkụrụ ka ị ga-aghọ. Ị ga-aghọkwa mkpụrụ ịkụrụ. Ọba nka. Ị ga-aghọkwa mkpụrụ ịkụrụ. Ogbu mmadụ ee. Adzɔni, afi ka dzɔni aɖe, dɔgɔva lo, dɔgɔva kple alugba kpɔ lo, miele vivi sem. Minɔ xɔa me, mele wɔ ge na mi fifi lae. Ne mi ma dɔgɔva oa, ma da mi misil fifi lae. Mi gavɔ̃ kura, minɔ xɔa me, mele gblɔm mi le vivi sem. Minɔ aba me mianɔ vivi sem, miafɔ afɔti kɔ ɖe mia nɔnɔwo dzi. Ne ɖe gbe fia ko mia ŋutɔ miele nya ge. Abe mi dɔgɔ, mi le tome tri me, mi ma kpɔ ŋutifafa o. Ɛhɛn, hɛn. Dzɔni, mi wɔ miame gbedodoɖa mamlɛa. Ɖeka, eve. Ɛhɛn, wonderful. Adzɔni, aʋakpa gbãtɔe ma. Première guerre mondiale. Deuxième guerre mondiale agbɔna Nu ka wònye? Togoba. Nu kae dzɔ? Ɛn, Nu kae ƒo ɖem na wò? Yemen. Enye Africa cool boy. Commandant Cousin en mouvement. Kpɔɖa le Dzɔni. Kpɔɖa le Dzɔni. Ne meɖe nye alugba dogo nam vivi la ye oa, mawo wò aƒe sia katã atsɔ kɔ ɖe dzi o. Eme ne kɔ na wò nyuie. Akrika nya ka mese fifi lae. Nye di be yeanya nu sia nu. Ee, nye nye Akrika cool boy. Mema, mekpɔ be fifia megale nyuie o. Ne menye nenema oa, ne ɖo la nya be alugba dzo va yi tsi srɔ̃a Amuzu gbɔ le aƒeme. Tsitsiawo katã nye nyuie be meɖe asi le alugba ŋu wòdzo yi srɔ̃a gbɔ. Alugba dzo xoxo va yi tsi srɔ̃a gbɔ. Ye wòe neva teƒe sia. Va le fu ɖem na ɖokuiwò. Dzɔni. Edzɔni, esia ŋuti nya wònye. Nyemeka ɖe nya si nègblɔ nam fifi la ya dzi o. Gbe ɖe. Alakpae. Ke trɔ yi Amuzu gbɔ le aƒeme. Ne mekpɔ alugba le teƒe ma oa, ke nàtrɔ va ava biam nya si nèbe yeabia ma. Amuzu. Ke Amuzu, ye gale srɔ̃nya fim fifia. Dzɔni, nya ma gblɔm nèlea? Esrɔ̃ ka? Kpɔ hã ƒe srɔ̃ɖeƒe nam ɖa. Ahanomunɔ. Dzɔni. Dzo yi ne nava dzi. Ɛ? Nyemenya be nyadzɔdzɔgblɔla nenye o. Kpalo, Amuzu. Alo nyemenya ale si wole wò yɔm o. Ɛ, mele avi sem lo. Ɛ, Amuzu, nu si ta nèfi srɔ̃nya alugba. Mele dzo tɔ ge wò fifi lae. Medza wo wò xɔa fifi lae. Mebe medza da bɔmb ɖe xɔa me na wò fifi lae. Megavɔ̃ kura o. Ɛ, migafa avi o, migafa avi kura o. Migafa avi o, nyemekpɔ de o. Eme kɔa? Amuzu, ɖe asi le srɔ̃nye ŋu fifi lae. Mele nu da ge. Mebe mele nu da ge ne meɖe asi le srɔ̃nyea ŋu o. Eme kɔa? Èdi be yeate ŋu kpɔ alo? Enyo nɔ xɔa me. Nɔ to dzi loo. Ele wòwò ge fifi lae. Wɔ gbedodoɖa mamlɛa. Tsɔ luʋɔ de asi na Mawu loo hafi ne nàku. Oh! Yemen. Eblu vɔ. Wonderful. Mele nya gblɔm na wa. Netri tome alo? Mia mi mekpɔ ku oa? Ee, ne mi nye ŋutsua mi va. Ee, kpɔ mia mi ɖe asi le ŋunye alo? Meva srɔ̃nye wɔ ge, mi ɖe asi le srɔ̃nye ŋu nam. Ee, ahasi vi siawo, mi ɖe asi le ŋunye lo. Mi ɖe asi srɔ̃nyea nam lo. Amewulawo, mi ɖe asi le ŋu nam. Mi ɖe asi le alugba ŋu lo, mi ɖe asi le ŋu. Nye dukɔwo, hafi míaɖo ame ya ɖo ɖe fiagã gbɔ. Míeɖo la nya. Míeɖo la nya nu yi tae wòyi aƒe ma me zã titina. Azɔ nu ka di ge nèyi aƒe ma me? Ẽ, ẽ, tsiamegã, medo taflatse. Nye menya ale si nua dzɔ ɖo nyitsɔ ma taflatsea mede nu aha me vie. Eye meyi teƒe ma. Nu kae adɔm be mawu exɔlɔ̃nye veve? Enanam ga, eye ɣeaɖewoɣi ne mehiã aha hã, edzena aha nam menona. Nyemate ŋu awui o, Mawu aƒo fi dem. Nyemate ŋu awɔ nu sia o. Ẽ, nye kpli míele nyuie. Enye Akrika, makɔ ʋu me ɖi fɔ ɖea? Ɖeko meyi ema ƒe me be makpɔ ɖa be ɖe nye alugba le teƒe ma. Ye koe ma. Abe ale si mele egblɔm ma, tetekpɔ esia nye nam. Ame vevi si Amuzu nye nama. Naneke ŋutɔ hã mate ŋu ade megbe nam be mawɔ nu sia kplii o. Eƒe nya sia te ɖe dzinye ale gbegbe. Medo taflatse na mi. Nye dukɔwo, mate ŋu aka ɖe edzi na mi be Akrika Kulbɔya mate ŋu aƒo nye Amuzu o. Amuzu ɖo kuxi gã aɖe. Kuxi ya ye he ku ma vɛ nɛ. Nye ƒomea wɔ ɖoɖo be yewoaɖi le ŋutifafa me. Meka nu si adzɔ o. Yewoaɖi. Gbenye dze anyi. Medi be mabia nya ɖeka. Kuxi ka ƒomevie nye kuxia si ate ŋu awu ŋutsu le dome nenema ko? Nya ɖe be ɖe nya va afi ma. Nye tsitsiawo. Antonio gblɔe va yi tsã xoxo. Nenye be ame aɖee wu Amuzua, ke eya ŋutɔ kple tɔgbuiawo newɔ aʋa sia. Ke ɖe míada asi ɖe ƒomea ƒe ɖoɖowo dzia? Nya aɖeke meli o. Ale nègbe gblɔe koa? Míawo mída asi ɖe edzi. Ewòe nye tsitsia, egbea le gbɔwò. Le nye ya megbe fie, meɖo la ko nya ya aɖe ŋkume ne fiagã. Evɔ na maklã wo nyuie, Akrika. Mèganɔ nya dzi na ɖokuiwò o. Mèganɔ nya dzim na ɖokuiwò o. Nye na wò ƒe eve. Mègaɖo la dza ha na ame aɖeke le kɔƒe ya me o. Eye magawɔ dudɔ aɖeke le kɔƒea me o. Tsamigã, meda akpe na wò. Mawu nayra wò. Mede ta agu na wò. Mebli bɔ na wò. Mawu koe anɔ kpli wò tegbee. Nyemenya be nu si mewɔa ava he baɖa nam o. Medo taflatse, mitsɔe kem. Meɖe kuku na mi, anyinɔƒea. Nye tsitsiawo. Akrika tso. Tsi te. Mana nànya. Eto yi na se ŋua, melolona abe ŋbiagba ene o. Egbea mele wò kpokplo bɔ. Mele wò gbea. Kaba ne tsɔ nɔ nàva dzi srɔ̃nya va nam. Ale se ma. Kaba ne tsɔ nɔ. Ne menye nu si matu kple wòa, mabɔbɔ nɔ kplɔ. Ɖo va yi, ne tsɔ nɔ. Ne mele nya dzi me oa, dze mɔ kaba nàva kplɔe va nam. Hafi ne mava ŋali nɔ. Xɔ ɖa. Naneke mekpɔ dzɔ o. Mele wò aliƒowo ɖe ge ɖekaɖeka. Tso, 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 ne tsɔ na wò. Dzɔ nyuie, trɔ me ƒi. Mebe dzɔ nyuie mese ma. Kaba. Ele ɣli do le teƒe sia. Ne tsɔ nɔ nàva dzi srɔ̃nya va na wò. Hafi maɖe ali na wò. Naneke mekpɔ dzɔ nèle ɣli dom. Eme ya nuɖɔkpɔ ko wònye. Naneke mekpɔ dzɔ kura o. Va yi, va yi, dzɔ nyuie. Esusu be mele fefe ma. Ɛ? Si mele gblɔ na susu be mele fefe ma. Ewo ɖe kpɔ nyuie. Kpɔ nyuie. Ne tsɔ ne nava kplɔ srɔ̃nye va nam. Ɛ? Nyemedi be makpla asi o. Ɛ? Nele nye tem kpɔ o. Ɛ? Ne ɖevia nèdi be yeatem kpɔ. Magblɔ ne gale nu kpɔ. Mele yɔ ge. Mele srɔ̃nye yɔ ge va na ma. Kpɔ ɖɔ kpɔ ɖɔ. Wɔ abe naneke mekpɔ dzɔ. Aɖuɖɔ ema, emia ŋutɔ le megbe gbɔna. Ne nya nu kpɔa, dzɔ ali wo kpɔ, dzɔ ali wo kpɔ, eya manɔmee ava yɔ srɔ̃nya va na wò. Ne menyo oa, made aliƒu nɔ. Kpɔ ɖa, ge ɖe xɔ me kpɔ nava yɔ srɔ̃nya va nam. Ne menyo oa, nu sia adzɔa, eteƒe mele bɔbɔ ge o. Kaba netsɔ nɔ. Egbea, mele ɖe ga afia o. Bɔbɔtɔtɔ si le mí tɔme kple axatɔme ƒe veve dɔme. Egbea, mele nya ge bena, Eto bona 14. Ema kɔa? Azɔ esi alimetɔ mele ɖeke ɖim na wa, megatsɔ yi ta dzi na o. Mele wo ta kaka ge. Ne tsɔ na nava yɔ srɔ̃nya va nam. Hã? Egɔme ɖe. Ènya, nènya be mele sesem be amewo le tsitre tsim ɖe nye kesinɔnuwo ŋu le kɔƒe sia mea? Esia nye ŋubiã ƒe agbenɔnɔ. Takpɔ gbegblẽm nɛa? Ewɔ abe amea hã di be yeawu enu abe ale si Amos wu enu ene. Ame sia ame si adi be yeatsi tsitre ɖe ŋunyea, ayi abe ale si Amos yi ene. Fu siwo mekpe ɖe anyigba sia xɔxɔ ta, ɖe mekpɔ eteƒe oa? Ye ma. Ke azɔ medze agɔa? Am. Fonye, mi me ƒe gbogbo aɖeke gu ge le kotoku kɔƒe ɖe yame ko. Ke nane míawɔ afɔɖeɖe aɖe kaba nɔ tsɔ atsɔ xe mɔ na enu ma. Menya nya si nèdi be yeagblɔ. Ɣeyiɣi si míava nɔ nu ma wɔma, amewo ava nɔ nya tsɔm ɖe mía ŋu. Amewo me ŋku ava nɔ mía dzi. Èkpɔe Wò fia? nya le eme. Ke míɖo la nɔ gu me eye manɔ wo fɔm ɖeka, ɖeka, ɖeka kaka woava. Enyo. Mebe woa dometɔ ɖe sia ɖe si atsi tsitre be yeaɖo nye nya mea, maɖe eƒe agbe ɖa piam. Ke medi be ame aɖeke nanya nu ku ɖe mía ŋu o. Ye koe ma nya wɔwla wòɖo la nye le mía dome. Hei! Adzɔni! Warawara, onye ọbụla gbafusie. This world na wa o.